La bibliothèque Si Muḥend U Mḥend yettwali ma akka tura iḍelli semman ilmend umulli wis 69 tegrawla n tmurt n Lezzayer, semman-as akkagi s yisem donc n Si Muḥend U Mḥend ad t-irḥem Rebbi. La bibliothèque aki tezga-d bien sûr di tama n ssuq aqdim. Awi-d ukan ad ɣren warrac ssuq aqdim mi qqaren diɣen les corbeaux lǧiha-yaki. Voilà. Une vue d'ensemble, c'est akini. Voilà, s tmaziɣt normalement qqaren-as timkerḍit. Voilà. La bibliothèque de lecture publique. Si Muḥend U Mḥend. Voilà.